Yan yara batungan gora manla kapor. Yaga sakramen buita muduan balong blei. Yan yara batungan gora manla kapor. Yaga sakramen buita muduan balong blei. Batungan gora manla kapor. Yaga sakramen buita muduan balong blei. Hapa hapa simaku. Bala long hagabam niko minta berapa cinam amen. Haga kerteng upa badu pun bamusim bakoi. Amen. Kok pa jongi upa habne kalong bakoi kerteng jongi. Kan kahima jongi kamon jongi ha kandeu upa ni doa yang minta kecimbam jongi bala ni batu maafi ni kirekang jongi kumbangi rum maafi bales ni wini berwada lami syaga jimbar shoy hendrai dipelagi ni basni amen. Kublai ko Maria kepada kecinaiyai utrai dan berpa belakang kuya panak rengkit hai belakang kuya sopo jumpa Yesus ko Maria berkut kumi jomblai tuan benda jini kinampam minta berpon jiap jini amen ngange hau blai pa dan bor pa ono thau ka bening berkakendo madhau Yesus Kristus kon bamarai jamu utrai jini yau balapun namun sim bakut Yau balak anak Maria Thaisiti, balai syale benya popan Pius Pilatus, lasana penayo, ulaya pelate piu, ulahir syaki bayam, hagasni kepalayu lami patna ki bayam, ulaki usyap nim, usyap maskamon blai kupab dan bol baro, nang tan wan pan bishar ki imat ki bayam, nganye nyaman sim bakhoy, ya balaka thali bakhoy, hagasni selok ki rukhoy, hagasni mabi ki pop, Hagajini pat kedo pada hagajini bom cukut amen. Kok pa bom cukut ngatwa hani kamen patasnam kamen simat kecilong lay ukun ni rat Yesus Kristus an penbiang benta ki pojeri pejanga pertei baro kowe. Shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro. Amaju shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Marka shashito makodisa. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Pabam jukut Ngadarwa ni akamen berkasnam kamen simpan kejinau lei ukun ke jumi utrai ke plan jumi Yesus Kristus man pendiam na kenta ke pop jumi pajang ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Namarka chinsa shitong bagori sa chungo. Toi sen ayani bedia ka pertei baro kowe. Ngadarwa ni akamen berkasnam kamen simpan kejinau lei ukun ke jumi utrai ke plan jumi Yesus Kristus man pendiam na kenta ke pop jumi pajang ka pertei baro kowe. Toi sen ayani bedia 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 ka pertei baro kowe.
to Jingisynei-blei Madhya Pathe Barok away. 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 Ngatarwa Mia Kamet Prasnam Kamen Simpat Ajumabulay Ukudui Jami Utrai Kanra Jesus Christ Panpagyan Kanantagi Pop Jami Pajam Pathe Barok away. To Jingisynei-blei Madhya Papang Kibashitong. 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 Ngatarwa Mia Kamet Prasnam Kamen Simpat Ajumabulay Ukudui Jami Utrai Kanra Jesus Christ Panpagyan Kanantagi Pop Jami Pajam Pathe Barok away. To Jingisynei-blei Madhya Papang Kibashitong. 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 Koblay Padan Bor Koblay Jinong. To Jingisynei-blei Madhya Pathe Barok away. Koblay Bakoy Koblay Padan Bor Koblay Jinong. To Jingisynei-blei Madhya Pathe Barok away. Koblay Bakoy Koblay Padan Bor Koblay Jinong. To Jingisynei-blei Madhya Pathe Barok away. Kali thani jong Jingisynei-blei ko Jingisynei-blei ka bakasoi na kasyadem pa pom chukon. Ko Jingisynei-blei ka burom bakraw tam. Ka jubab ngashania hami. Ko Jingisynei-blei ka jingmaya bumla syampang. Ko Jingisynei-blei ka upoliu bakasoi na ka jingmaya jong ka Trinity bakoy. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban syampang da kibriu na da ki angel. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing imbat ka jing kemen. Ko Jingisynei-blei ka ba kamkor ban ya ka beneng. Ko Jingisynei-blei ka thlong ki kam phla bat ki jing phla ba ro. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup ya ka parthei ba ro ka wei. Ko Jingisynei-blei ba wan hiar sya ka parthei ha ka dur ka tin malawan long do. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka deng mong ka do no Jisu. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka do no Jisu ba dab Jingisynei kham tam ya ki nong pom. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khoi. Ko Jingisynei-blei ha ka bala seng ya ka balang ba khoi. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma ba khoi. Ko Jingisynei-blei ba pen man hok yangi. Ko Jingisynei-blei ba sanrani ka jing im jongi. Ko Jingisynei-blei ba kudup yangi kham tam hatemir ka jing yam. Ko
Ko Jingisynei-blei ba ayangi ka Jingimba junom. Ko Jingisynei-blei ba don rengkat bat ngi haman ki benta ka Jingim jongi. Ko Jingisynei-blei ba yadayangi na ka ding dujong. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka Jingkela ka pamut kinong pape donon. Ko Jingisynei-blei ka Jinglango ki angel bat ka Jingbom syampang ki riukun. Ko Jingisynei-blei ka Jingbom la syampang ki Jingmaya ublei. Ko Jingisynei-blei ka basayangi na ki Jingjanjar baro. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka Jingsuk bat ka Jingkemen jongi. Ko Jingisynei-blei ka bakot yangi na ka Jingsuda sya ka Jingimba shisha. Ko Jingisynei-blei ka bakantup ya baro ki mati jong u. Ko Jingisynei-blei ka pansnget jong baro ki jentau blei. Ko Jingisynei-blei ha ka babarong yo Jingisynei. Ko Jingisynei-blei ko Jingtian batiang yakito ki baleng amen sim. Ko Jingisynei-blei ka Jingkermen kito ki bado Jingkermen. Ko Jingisynei-blei ka Jingjathat kito ki basyam janjar. Ko Jingisynei-blei ko Jingpelait na ki khlam. Ko snambat ko batoit na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi. Ko snambat ko batoit na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi. Ko snambat ko batoit na ka dono jong Jesu banlong ka thamei ki Jingisynei yangi. Potrai Jesu gishania hame nama ka Jingkrao ka Jingisynei jome ka bamete se halo jungi bai pai bai agane ka por ka bakku ko Jesu shindilun yangi to yalam lindi yangi prasad min siyamingi bangin dubla banyamad sashasin yaga Jing don jome agane ka sakramen bakku tama ka duwai ha ka bamete lot halo jungi yaga Jingid ka bamla fur ko Jesu hagane ka sgi buram jaga Jing penbana angel shapa ka Jing kha jome Jesu karko kardo yani lemba ka Jing silent jaga Maria te soti patkat bagi puson yagane ka Jing penbana i puson ro yaga Jing kha jome ko iam jaga Jingisynei bad ka Jing I baro kawai karko kardo yani ko Jesu pengantang yani ko Jesu kadba yai tiru yaki bapagi bashitam hagati jame yaki bas majinjar yaki bas mau kurlan yaki bas mau sui yaki bas do jingarme ai bakinang yo yaki jingar yaki jingarku lemba aga jingdon jame agane ga sakramen bakku itna maga duwai ko Jesungi puli parni puson naga sam baningkom sugutau priu ubam jusna yaki jingai buit kiri bamen ubamju yashan hagilindi kinonga ubamju ya shonglan barkiba bein brio henreus nobha yaka ain utrai upuswan yaka ain jongo senyasni ulong kumuding balatung harut kipudwa useiso habade ka ayom bad islam jongo kimju telor kat kaba ule umanba kiriba men kimlong kumta kilong kumus tight bakinting kaler kumta kiriba men kinong shan haga jimbishar lemne kinong ap haga jingya kindu kibaho nabautrayu sumari ya kibaho henre ya karukam em kiriba men upenre ko Jesu ngiwan shame haga bashniya tili tilan yame Iwan shame kumuding balatung harur ki pudwa bagi kwa ban seiso melong uta kata ka wadui ba ai Jingim yangi ba ai Jingisynei yangi bangindup la ban seiso na ka ban kia na ka Jingisynei wadnum sha yangi ban ngop ha ka Jinglom ba men henre yalam linti yangi bangindup im ya ka Jingim ba hok da ka ba yit yame da ka ba bratli hame ko Jingisynei-blei karko ko Jesu pen koi pen kia yagi ko himen ko bara
pi giba pang giba shitam ai ti aga jingai jombi hav jisu daga jingai ba man ga kerle pa thawangi bratille yana degi kotkar padia wo naga binda ga jingisynei ga jongo unam pen piang yangi namaru jisu kwa bangin longi ba shania hawo bangin longi bangai hawo karko yangi ko jisu pen ko ai ko jisu Hallelujah, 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 Kotrai Jisu, Nipani Gajingar Kuname, Kamga Panga Jingarku, Halo Kajimpen Krajang in Agabintaka, Bible Convention, Bakajing Duai Pen Koi, Haganega Smisai Jai, Menakarku Kardo Yamaro Kibawan Shimenda Haganega Bible Convention, Bakajing Duai Pen Koi, Babaro Kinia Jintagan, Kajingoi Jinkia, Medban Mensiam. Gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai, gerku yangi gerku trai. Jisu Christ.